Muy bien, continuamos con nuestro quinto ejercicio. Ahora vamos a hacer la derivada de la función secante de x. Entonces nos quedaría de esta manera. Derivada con respecto a x de la función f de x, que es la derivada con respecto a x de la función secante de x. De igual manera que hicimos en los casos anteriores, pues transformamos la función para que el proceso de la derivada sea más elemental, o si no, pues nos tocaría utilizar la definición de derivada y evaluar el límite. Pero en lugar de eso, más bien transformamos la función secante en su equivalente en términos del coseno, y es igual a la derivada con respecto a x de 1 sobre el coseno de x. Muy bien. Esta expresión tal cual como está, 1 sobre coseno de x, si lo derivamos tenemos que hacer la derivada de un cociente. En lugar de eso, más bien, lo subimos al numerador. Y entonces nos quedaría de esta manera. Derivada con respecto a x de... Y como lo subimos del denominador al numerador, entonces le cambiamos el signo al exponente. Y entonces nos quedaría derivada con respecto a x de la función coseno. Y ahora nos tocaría hacer la derivada por la regla de la cadena. Entonces, por la derivada con respecto a x de lo que hay dentro de esta potencia a la menos 1, por la derivada del coseno de x. O sea, el hecho de no derivar por la regla del cociente esta expresión, pues implica utilizar la regla de la cadena para poder derivar esta expresión. Bueno, si lo desarrollamos, entonces nos quedará que este es igual. Entonces, bajamos el exponente, menos 1, al exponente le restamos 1. Entonces nos quedaría menos 2. ¿Quién nos queda elevado a la menos 2? Pues el coseno de x. Multiplicado por, y ahora por la derivada de el coseno, que es la base de la potencia. Entonces nos quedaría menos seno de x. Aquí ya estamos haciendo uso de las derivadas que hicimos inicialmente. Entonces esto nos quedaría menos por menos daría más. Entonces, en el numerador nos quedaría la expresión seno de x. Y en el denominador nos queda la expresión coseno elevado al cuadrado de x, ¿cierto? Porque al bajar esta expresión que tiene exponente negativo, pues queda con exponente positivo. Pero recordar que la derivada de la secante es esta expresión, pues es un poco complicada. Por eso se acostumbra a escribir esta derivada de la siguiente manera. Seno de x sobre, y entonces tenemos coseno cuadrado. Entonces, uno de los dos cosenos lo escribimos como denominador del seno para formar una tangente. Y el otro coseno del denominador lo escribimos debajo del número 1. Y entonces nos quedaría de esta manera. La derivada con respecto a x de la secante de x es igual a ¿qué? Es igual a seno sobre coseno, tangente de x, multiplicado por 1 sobre coseno, secante de x. Pero igual que en los casos anteriores. Esto es para cuando solamente derivamos la secante de x. Pero si derivamos la secante, que es el resultado de componer con otra función, ya sea algebraica o trascendental, tendríamos que hacerlo por la regla de cadena. Entonces, veamos. Si u de x es una función derivable con respecto a x,
derivable con respecto a x. Entonces, la compuesta secante de u de x también será derivable con respecto a x. Y esta derivada estaría dada por derivada con respecto a x de la secante, ya no de x, sino de una función cualesquiera. Pongamos una función raíz de x, o un polinomio, o una función racional. En términos generales, la función u de x. ¿Cierto? Entonces, si tenemos esa situación, entonces nos tocaría utilizar nuevamente la regla de la cadena. Entonces, ¿a qué es igual a la derivada de la secante? Pues a tangente de x por secante de x. En este caso sería tangente de u de x, tangente de u de x, multiplicado por secante de u de x. Secante de u de x. Multiplicado por la derivada interna. O sea, por la derivada con respecto a x de u de x. O sea, como si se han venido dando cuenta, cada que encontramos una derivada de una función trigonométrica básica, lo que encontramos es un formato, básicamente. Entonces, si vamos a derivar solamente la función secante, entonces lo que obtenemos es pues esta expresión, ¿cierto? Que la derivada de la secante es igual al producto de la tangente por la secante. Pero si en el argumento de la función secante está una función real, que puede ser algebraica, combinaciones de funciones algebraicas, trascendental o combinaciones de funciones trascendentales, entonces la derivada será esta expresión, ¿sí? Mira que conserva el mismo formato, tangente por secante, pero tangente de u de x por secante de u de x por la derivada interna de la función que hace parte del argumento de la función secante. Muchas gracias.